Maribor je drugo največje mesto v Sloveniji. V okviru projekta Danova Next smo na glavni avtobusni postaji izboljšali dostopnost za vse uporabnike mestnega prometa. Na potniški blagajni smo namestili interkome s slušnimi zankami. Za izboljšanje fizične dostopnosti potniške blagajne in informacij je na voljo znižan pult z nadgradnjo spletne strani Marprom in integracijo vsebine aplikacije Danova Next. Na vseh pilotnih lokacijah smo z uporabniki izvajali delavnice, posvetovanja in usposabljanja zaposlenih, ter tako zagotovili, da se rešitve za dostopnost razvijajo skupaj z njimi in ostanejo v uporabi tudi v prihodnosti. Komunikacija je veliko lažja, gibanje je enostavnejše, potovanje pa bolj brezskrbno in bolj svobodno. Dopravný podnik Bratislava v poslednom období zrealizoval viacero projektov pre zlepšenie prístupnosti cestovania osobám so zdravotným znevýhodnením. Úpravou virtuálnej zastávkovej tabule poskytneme lepšie a presnejšie informácie o odchodoch spojov. Cestujúci si môže vo svojom mobile vybrať zastávku a jednotlivé nástupištia a nemusí sa spoliehať na hlasového asistenta. Nová webová stránka dopravného podniku Bratislava je pripravovaná v súlade so štandardom VCAG 2.2 pre ľahkú prístupnosť. Vďaka jej farebnému kontrastu je prehľadná, obsahuje alternatívne texty a je kompatibilná s čítačkou textu. Nové automaty sú vybavené komunikačnými zariadeniami pre asistenciu pri nákupe cestovných lístkov. V blízkej budúcnosti budeme takéto automaty osádzať v ďalších lokalitách. Takýmito pásovými schodolezmi zabezpečujeme bezbariérovosť predajných miest. Sprístupňujeme naše predajné miesta pre zákazníkov s obmedzenou schopnosťou pohybu. Hlavní město Praha je nejen historickou památkou, ale také významným dopravním a přestupním uzlem. Každý den se ve městě odbaví téměř 3 miliony cestujících. Czech Smart City Cluster připravil 3 pilotní řešení, která podporují bezbariérovou přepravu. Na pražském hlavním nádraží bylo instalováno 12 indukčních smyček na prodejních a informačních přepážkách Českých drah. Ty zlepšují komunikaci nedoslýchavých cestujících s personálem. Ve spolupráci se středisky ELSA, ČVUT a Tejrezia z Masarykovy univerzity v Brně byly vytvořeny taktilní mapy pro 4 významné přestupní uzly v Praze a Plzni. Mapy pomáhají zrakově znevýhodněným osobám lépe se orientovat. Třetím pilotním řešením je softwarová aplikace dostupná na wheelup.cz. Pomáhá osobám s fyzickým handicapem plánovat vhodnější a dostupnější trasy.